Merhabalar, size bu videomda halk arasında öksürüğe ve boğaz ağrısına çok iyi geldiği bilinen ballı kara turp kürünü yapılışını göstereceğim. Aynı zamanda sadece öksürüğe iyi gelmemekle beraber kanı temizler, romatizma ve damar sertliğine iyi gelir, astım sıkıntısına iyi gelir, gaz sancısına iyi gelir, böbrek ve safra kesi sıkıntılarında iyi gelir. Hadi gelin beraber yapalım. Önce malzemelerimizi sayalım. Çok basit. Portakal büyüklüğünde bir adet kara turp, süzme bal, yaklaşık 1-1,5 yemek kaşığı kullanacağız ve bir su bardağı. Yapılışta eşim yardımcı olacak. Evet, turpun kök kısmından değil, diğer başından, büyük olan başından biraz keseceğiz. Bunu aynı zamanda kapak olarak kullanacağız. Daha sonra çok azıcık diğer ucundan da alacağız. İçini oyalım arkadaşlar. Biz bıçak ve kaşık yardımıyla oyuyoruz. Sizde dolma oyucu varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet, diğer tarafını delmeyecek şekilde ve biraz özünün de alsın diye çok da içerisine oymadan kabuğa kadar bu şekilde oyduk ve şu an balımızı yerleştiriyoruz. Turpun boyunun aldığı kadar bal kattık. O da yaklaşık 1-1,5 kaşık bala tekabül etti. Bizim turpumuz için. Evet, bu şekilde doldurduktan sonra su bardağımızın üstüne yerleştiriyoruz. Kapağımızı da kapatıyoruz. Bu şekilde yaklaşık 15 saat bekledik. 12 ile 24 saat arasında bekletebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıvı turp kendi öz suyunu da katarak balı süzmüş. Böyle bir kıvam elde ettik. Bunu haftada 2 kez sabahları aç karnına içtiğinizde sıkıntılarınız kalmayacaktır diye düşünüyoruz. Hamile ve emziren bayanların kullanması önerilmiyor ve 2 yaşından küçük çocukların kullanılması önerilmiyor. Şimdiden şifa olsun. Hazırlamış olduğum bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna tıklayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.